Hallo, hallo. Boje Mikaelsen aamma. Naamik. Naaminngooq. Uku qiterlerminnerit Dene Gamesininngaanneerput eqqillinnguattaanni. Uani ajugaasoq finalimut anngutissooq, taava ajersaartoq aatsaannguaq ajugaasumut unammissooq. Taava rakkeqartarami taakku allaanerulaartartut nalinginnarmik unammissapput. Taava illersortup, qanormaa ikkusini uninngatigiinnavissavaa, uninngatigiinnaviniarsarissavaa, nikippat ajersassooq. Taava arnani 8 sekund. 8 sekundinngikkunik 10 sekundit uninngatissinnaagaanni illersortup ajugaassooq. Taava soorunami amutikkunik ajersassooq. Amusisoq, 8 sekund iluani amuniarsarissavaa. Qiterlik ammassooq, amimmut arlaannut attuuteqqassanngilaq. 1-1. Lone. Pia. Lone Maqan. Lone Hansen. Lone Hansen aamma Pia Fleischer. Assaat aamma qissallaqqusaanngillat. Ja. Suut tamaat nikeqqusaanngillat, taamaallaat taanna tunumoornissaa. Assaat qissallappat amusisup ikisiasanimut saappat tamarmik ajersarnermut kinguneqartarpoq. Uani unammersuarnermi maani nukersortuni una sakkortunerpaavoq. Ja. Inatsiseqarnerpaallunilu. Aap. Taamaammat dommerit arlallit ungullugit issiasarput, isigisarpaat. Uani malittarisassat uniorlugit pisoraanni ujallut, inussat ujalugit. Ja. Ajoquserneqarsinnaagami. Taava Pia toqqaannaq finalimut annguppoq, taava massakkut Lunelu takunngitsoorpakka aatsaat semifinalimut anguttut. Uku arnat naammassippata Han Games ingerlanneqassaaq. Han Games tassaavoq assasorleq. Aap. Meeqqat pinnguaataat holdinngorlugu. Ja. Ja. Aamma taanna eqqillit pinnguatigivaat. Indianerit pinnguatigivaat. Sassannguaq ajorsartoq, pausertilaarlugu unammeqqissoq ajugaasoq finalimut anngutissalluni. Ajersartoq tre-nngussaaq. Aap. Aap. Uku Dene Gamesi Arctic Winter Gameseqartarami, Arctic Winter Gamesimi Dene Gamesit arnat kisimik ilaanni ajorput. Arnat inersimasut. Arnat inersimasut. Arnat inuusut Dene Gameseqataasarput. Eqqillit pinnguaataanni unammeqataasarput. Sommer. Eqqaamanngilaq suna pillugu arnat peqataanut ajortut. Kisianni arlaannik peqquteqavipput arnat peqataanngitsoqarunnaarneranni. Uanga tusakkumisaarakku qaasuttarsimanermi. Immaqa asiki. Arctic Winter Gamesimi uagut Dineertut malinnaaviginikuunngilakka. Arctic Winter Games tamatigut nalunaaqutaq kaajallallugu hallimiittartut Arctic Sport.